Ange giminema, oi ange giminema, oi gamsa lema jema, kana gamsa lema jema. Akol samche panemcha. Ato? Teka ang ibe namon kachi gugar jena. Ang anata topla chokorna. Akol san gosa nemcha topla chokor ngare, topla chokor nga. Gimi kaphairi bidong, kan sram sram changa, kan sram sram changa. Jor jor kaming bo baidong, bekhere bachanga re, bekhere bachanga. Jani jani gimbra toa, korbe direct phaman jobe. Oi, angi sona gimi o, angi sona gimi. O nangane ke mancha dongbe ame khae sino re, ame khae sino. O baktuk phangi. Oi angi giminema, oi gamsa lema jema, kana gamsa lema jema. Oi akol sanche panemcha topla chokor ngare, topla chokor nga. Oni badang, topla chokor ngai kaitang obe, pange ta khatir khar. Jati chokor ngai kaya se khatir khar. Tegap jati chokor chareng ta kaitang, bodong chungage, gistik changage, ne mane, uni akolan huasiring jabe. Bengaring ita obe, sorgo gutungaring ita. Putika choko, ekai packet choko, botol choko pange ringa tarku. Nangi umba jodi neme tongkai nama, jati choko thikhan. Jati choko se nasi nasi thikhan. Topla choko nam dongan rao dogo. Lahai lahai sob thik changi ringo. De jiye nohok, bohut chaitoa onoba, ekai moncho jihetu, esi rangsi bibhinno ekai sungini para charunga ribinda, phusna ribinda, orong charunga lagino, phusna lagino, uring badang somoi same tongcha, itimodhye bohut somoi changjo. Da dumda kaina nem rasong rakhi mane, angi kanibai atoba nemcha, kai katha jodi dogote ringjo, narong duk manjo, onobe anganike khoma khare rakho. Aro jodi angi kanikai nem tanta, onobe narong dumda kai gosa nem range tasi koke rakho.